Rumannan awe riba e diadomingo di tres diadomingo di Advent. Nos tin un diadomingo cu tin un toke otro en comparacion di e otro dos diadomingonan cu a caba di pasa. Awe ta un diadomingo di alegria, asina nan ta yam'ele. Un diadomingo di alegria, diadomingo di goso. I ta alegria di nos por pone un dia mas en comparacion di e hende muhe cu ta cerca di duna na luz, e dianan ta cerca y cu a pesar di di e cansancio, quizá cu bo mi no tin bariga o mi tin bariga pero no manera e ma muhenan ta tin si no ora nan tin su baby en tempo cerca mi ta mira nan cu nan ta cana cu man aki tras y No, ta un bariga grandi nan tin. Nan ta cargando un mucha den su bariga. Cu sigur sigur no ta facil, mi ta kere. No? Nos como hende homber por ta nos no ta comprende esey. Bon, algun hende, algun hende homber si tin un bariga grandi manera esun cu tin un baby aden tambe, no, pero ya. E costa, costa pa nos no perde nos, nos idea, costa cu berdad e hende muhernan den tempo ey nan ta sperando, nan ta contento, pero a la vez nan ta un tiki cansa di e situacion. Nos por pensa tambe de la Virgen Maria den su tempo cu e ta yegando Jerusalem cu un bariga asina grande monta, subi riba un burico. Awor aki nos tin auto, nos tin forma di yega mas fácil. Den tempu ei nan tabata kamindanan, nan tabata tin ku subi riba bestianan òf kana hubo, kana normal. Ta p'esei ora nan tabata sa ku un rei tabata yega un siudat grandi òf un personalidat importante tabata yega, nan tabata prepará e kamindanan. Pa nan por yega mas lié i mas fásil. Bo ta kòrda un bia mas ku e kamindanan ei nan tabata di tera, si awa ta kai pió. Eri nan tabata pone un kaminda règt mas fásil pa e personanan por yega mas fásil na e siudat. I si tabata un personalidat importante mas tantu, pasobra e tabata tambe un un signo di e preparashon ku e pueblo tabata tin pa ku e persona importante ku tabata yega. Eri nos por komprondé loke Juan Bautista ta konta nos, loke e ta prediká. Abri kaminda pa Señor, hasi kamindanan rèk, hasi kamindanan mas fásil pa Dios yega den bo bida. Pa Dios por nase den nos kurason, pa e Salbador por bin salba bo, pa e no tarda. Korda imágen ei tambe, ku nos ta pidi, Señor, no tarda, bin pronto. Nos ta anhelá bo presensia, nos ta anhelá pa bo bin pronto. Bin, no tarda. I nos mester anhelá Dios su presensia. Den tempu aki tambe, especialmente awe, nos ta pidi Señor tambe legria. Meimei di espera cu meimei di e momentonan cu nos tin cu warda algo, e e toke importante y bunita di nos tempu ta cu nos ta warda cu legria, pasobra nos sa ken ta bin, nos sa ken a bin, pero ken ta bay bin tambe. Ken nos ta celebra? Ken e ta? I awe den Evangelio nos por realisa tambe un tiki loke Juan Bautista a sinti di su mes, Ami no ta e Mesias. Hopi hende tabata bin serka dje, pero e tabata sa yen di humildat su luga. Ami no ta e Mesias. Mi ta prepará un kaminda p'e. Mi ta bautisá hende ku awa, un bautismo di kombershon, ku ta un símbolo di loke mi ke pa hende hasi, apartá su mes di piká. di tentashon i biba un bida rekto, un bida di akuerdo ku boluntat di Dios. Pero mi no ta digno ni sikiera di los su sandalia. Mi no ta digno. Pasobra e ta bai boutisá boso ku Spiritu Santu. Pero esun ku ta bin, no ta kualke hende. Esun ku ta yegando e pueblo, e siudat di Jerusalèm. Esun ku ta bai nase, esun ku drenta den nos bida, esun ku nase den nos kurason, no ta kualke hende. E ta Yu di Dios. Esun ku por boutisá nos ku Spiritu, ku por yena nos ku grasia i bendishon. Esun ku tambe nan ta yam'é e lus di mundu. E lus di mundu. I si tin lus, ke men ku tin skuridat. Evangelista Juan tin algu bunita den su evangelio, òf a la bes un tiki tristu. E ta yama Dios, e ta yama Hesus, e lus di mundu. I el a bisa, mundu tabata den tiniebla, pero e mundu a preferá keda den tiniebla i a rechasá e lus. Nan no a ripará ken a bin. Nan no a kumindá òf nan no a risibí esun ku ta lus i nan a keda den oskuridat. Esta tristu, mi rumannan, ku nos ta keda den oskuridat, ku nos ta selebrá kuantu dianan di Pasku i tòg nos ta keda yen di tristesa, por ta pasobra e problemanan ta agobiá nos, pasobra e problemanan ta dominá nos kurason i nos ta permití nan pa nan kita alegria ei ku Dios ke pa nos tin den nos kurason semper. Ta p'esei San Pablo ta bisa nos den su karta, Keda semper kontentu. I kon nos por keda semper kontentu, keda biba den e lus ei? Hasi orashon konstantemente. Kiko mas? Gradisí Dios pa tur kos i bisa semper pasobra esaki ta boluntat di Dios. Un hende yen di fe ta konformá bo bibia ku loke por ta e no por kambia, pero e sa ku e aunke e no por kambia un situashon difísil, por ehèmpel di enfermedat, e sa ku si tin un ku por kambia tur kos, ku por hasi tur kos. Santa Teresa de Ávila tabata konsehá e hendenan ku tabata bin serka dje, algu ku despues el a plama den un poema bunita di ta manera no ansha. Na spañó ta bisa, Nada te turbe, no permití pa nada molestiá bo, kita bo alegria i pas. Nada te turbe, nada te espante. Quien a Dios tiene, nada le falta. Solo Dios basta. Awor pa nos no drumi, pasobra tin bia pastor ta hasi hende drumi. Bo ta bai bisa esun ku ta banda di bo esei. Na spañó, tin bia mi ta purba, nos ta tin les di spañó meimei di misa tambe, ha? Juan wak. Nada te turbe, bis'é. Nada te turbe. Nada te espante. Nada te espante. Quien a Dios tiene, Quien a Dios tiene, nada le falta. Nada le falta. Solo Dios basta. Solo Dios basta. Bisa otro si, amèn. Amèn, amèn, amèn. Asina, toch? Berdat, mi rumannan. Bo sa ku e diabel ta keda kontentu. E ta bira kontentu ora nos ta tristu. Ora nos ta keda den tristesa. Ora nos ta keda den oskuridat, den tiniebla. Ora ku e kubri nos wowonan pa nos no mira e lus ku ta despues di e oskuridat. E lus ku ke Dios ke drenta den nos kurason. Pero hopi bia nos ta asina será den nos situashonnan, den nos problemanan, ku nos no ta habri nos mes pa e lus di Dios. Ku e ke lus na nos kurason, kita tiniebla di nos bida. Di relashon di un pareha, di relashon di abo ku bo yunan, relashon di nos hendenan den lugá di trabou. Kita tur tiniebla, hasi kamindanan règt, keda kontentu, no permití pa e maldat, pa situashonnan difísil dominá bo kurason. Keda semper kontentu. I e klave prinsipal di loke San Pablo ta transmití nos ta loke mi a kaba di bisa. E di kon bia mas, kon nos por keda kontentu òf a lo ménos yuda nos pa nos korda i nos warda e alegria ei ku nos a risibí di Dios den nos kurason? O kon nos por sali di momentonan di tristesa? Mi no mi no mi no ke bisa ku nos semper tin un sonrisa den nos kara. Tin momentonan difísil sigur. Tin momentonan ku nos no ke hari. Tin momentonan tristesa mes, ku nos ta sinti un tiki agobiá pasobra nos a pèrdè un ser kerí por ta den tempu aki. Pasobra mi ta mi so, mi tin soledat. I den tempu aki ku por ta mi ke kompartí ku hende, mi no por, nan ta leu. Anto nos un por tristesa por bin den nos kurason, pero Dios ke, manera San Pablo ta bisa nos, pa nos keda apesar di tur kos kontentu. Kon? Hasi orashon. E ta yuda nos sigur. Un hende ku ta hasi orashon ta entregá. Un hende ku ta hasi orashon ta konfia den esun ku ta resando, den esun ku ta papiando kuné. E ta laga los. Señor, ata mi problema, te akinan mi a logra, pero mi sa ku bo por hasi mas ku loke mi a hasi. Mi ta konfia den bo, Señor. Orashon. Kiko mas ta bin? Hasi orashon konstantemente. Gradisí. Gradisí Dios pa tur kos. Un akto bunita di agradesimentu tur dia ora mi lanta, Danki Señor. Apesar ku ora bo lanta bo ta kriki chinti aki, ha? Danki Señor tòg. Danki. Bo sa un hende apesar di su dolor ta siña entregá nan tambe. Inklusive ta gradisí pa kos difísil ku ta pasando den su bida pasobra e por ofresé algu na Señor. Ta inkreibel kon nos por transformá tur kos den orashon, den bendishon. I e diabel ta keda man krusá. Einan, einan, sí, e ta rabia pasobra e no ta logra ku difikultatnan. Ta hasi un hende tambaleá i kai. Un hende ku ta siña ofresé tur kos i gradisí Dios pa tur kos, kiko diabel por hasi? Nada. Pasobra e ta gradisí pa tur kos, inklusive pa kos difísil ku por ta pasando den su bida. Bo por bisa Señor, Señor, den e prueba aki mi ta pasando, mi no sa, mi no tin forsanan pa pa mi vense e situacion aki, pero mi ta entrega Bo mi dolornan, mi sufrimentonan pa salbacion di mi mes i di otronan. I mi ta yama Bo danki, pasobra mi sa cu esaki ta bay siña mi algo. Danki pa tur kos. I pero tambe pa tur loke nos ta haña. Wou bon bèrdat. Den tempu aki tin pueblonan ku nan ta den guera. Imaginá bo hendenan awor aki di di Israel, di Gaza, hendenan ku ta den guera di Ukrania ku Rusia. Ku nan no por tin un selebrashon, un kerstboom na nan kas. Pero si bo tin pa kome tur dia, bo tin ku yama Dios danki. Gradisí Dios pa tur kos, pasobra esaki ta boluntat di Dios. Ke men ku bo sa ku tur loke ta pasa den bo bida komo kreyente ta den man di Dios. Amen. Amen. Ban kanta e kantika ei. Nos huntu. Ha? Ban kanta e kantiga ei nos huntu, misa si kor por yuda nos kant'é tambe. Si no, nos ta kant'é. Ha? Ban wak. Keda semper kontentu, keda semper kontentu, hasi orashon konstantemente, hasi orashon konstantemente. Gradisí Dios pa tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios. Gradisí Dios den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios den Cristo Hesus. Pasobra esaki ta e boluntat di Dios den Cristo Hesus. Sea semper kontentu, sea semper kontentu, hasi orashon konstantemente. Hasi orashon konstantemente. Gradisí Dios den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios. Gradisí Dios den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios den Cristo Hesus, pasobra esaki ta e boluntat di Dios den Cristo Hesus. Un aplauso pa nos bon Dios. Danki, Señor. Adorado, Señor. Ora bo ta realisá di tantu bendishon ku bo ta risibí diariamente, bo ta bisa, Señor, danki. Un alabansa ta sali for di bo kurason, Señor, mi ta alabá bo, mi ta glorifiká bo. Bo ta grandi i miserikordioso. Danki pa tur kos, Señor. Danki di bèrdat. Danki apesar di tantu kos ku por ta ta bin den mi bida, mi ta yama bo danki. Danki, Señor. Mi sa si tin un famia ku ta bai sende e bela.